Ogoko nigo bwata abamenyi nawe gabwatani bekanisa ya menyinkwa magega yo gukora imirimo ase emyaka 53 kwaye Reverend Bilia Tengeya uyo bagagocengera ogukora kwaye ase obokoreri ase kanisa yo ase emyaka 53 abarayi au bekanisa abo baikirana ase umuyego yo nigo bagokera obokoreri bwaye Bilia asikeria bagani omurembe koeneki wachinga kiechiga chia siasa. No Reverend Charo we kanisa ya Church of God Menyinkwa ninjo mupasta umenyinkwa Nyamira County. Rero ni rituko ryo mungina to wakera okwairyo yokorire mirimo miya Reverend Bilia Tengeya obeiro gokora emirimo ya Nyasaye myaka emenge na endo okorire buyo okorire Reverend. Rero ni rituko rie kanisa kumwakera okwairi komatebimbia mona ase emirimo yaye. Muntu ritangani nkoirane rimbuya mono. Omugaka Tengeya eria kabere ngiranira abana bana mbuya mono ngie nasoma ngasoma tambacha ngabera ko mwana paka nene twatira nere ngagenda ibeno ngabe byake tate obwa bono rende Nyasaye no muntu bwo gugumi amangano gosoma nkubwati amangano gosoma nkubwati obogotu iga chagete ke makanyu omire iga gabwata abana ari gutara na maguru mpaka uchichekera sime osoma naende tambacha na maguru liripi binja rengo gari nja rengo naende nabasongo bari ko basomya buna tware gosomya amo nabasongo baria bono tiga abantu bagendera education bonsipi bana baye nabutwakina koma na barobwo gocha paka yaikire bigwange keiga omongi nabera okora egasiengia gukora ensemble department yabangina obeiro gwetira bigwange binge wikabeiro Reverend aso gutwekere emirimo yo manene kogenderera emirimo ya Nyasaye munande iga ankororekana asengenjo yere igonko mwetogerinde na incengo sabaiga Nyasaye tigatobwatsi na abana bari banyito bagotobwatia oroje mama agatoereria na ince na ere naenda abande batikoereria abande igonga mirimo ya teriko kora kiteriko tenena abana baito babeire bagotumigwa n'abantu batabegetia abana baba mutwe baegwe gentege sinini basoa kuoga batera twari gusaba omorembe naende kero omonto achore buno gwanza kwaye kure atari kobetereri gwanga inyagete tokokora togwakera chikura amangane chikura chirochio nayo manyete naende manyiro moyo oimenga ningo oguchikobekera aria setebe tiganya saba konye mono ekegorie kegeke chikura chirochio nabo togwake kyaro bugambi no bwa Nyasaye naende Nyasaye rotiekire gochora omugambi tayari engakiye ne chikura tiga toteme kurigereria nto baise koreta chisegi tobabororo chikura ngo etachire obwamate no bogenderete ko baroro sego tobe na masikani naende tobaborora so gwakere chikura kero omuntu achore bunaganitie museseni gusana.